Aduh, makin tahun makin susah be nyari gawean. Mana ini ya? Gal kemana orang ngungkuk baik? Dal, dari mana lu? Lu, Met. Mau kemana lu, Dal? Mau nyari gawean gua. Dari kemarin susah banget nyari. Udah, sini kita kongko dulu, duduk dulu. Lu nyari gawean, Dal? Gua ada nih gawean, tapi bayar mau lo. Bayar, orang gua pengen nyari duit. Itu gua ngasihin duit. Mau nggak lu? Udah, gua pergi. Udah, udah sono. Dah, we ono. Nanyain gawean ah, kali ada. Woi, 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 dari mana lu? Harus nyari gawean gua. Susah banget. Ini duduk nih. Iya. Sampai ke kawas-kawasan gua. Wah, udah jomblo sih. Iya. Emang lu punya keahlian apa? Wah, apa lu bisa gua? Woi, lu sombong. Udah, orang bisa ya lu. Bubut bisa bubut, orang kali Wah. bubut mah ya. Lagi, pinter gua mau udah. Lah bener lu bisa bubut. Lah, serius. Berarti nyong ikut gua. Ayo, mana? Itu bubut. Ayo. Ayo, ayo. Lalu bubut bawa-bawa parang sih. Kapan kita mau bubut? Bubut kayak gimana? Itu bubut. Nih, ini tuh lu tuh. Set, gua kira bubut di PT, ini mau bubutin kampung. Dek. Ya.